Shalom. Horas madi hamamang dot tamunay nang namarsar hita di bagas joron song nang hamama nami na subuhi rap dohot tami di bagas joron na di bagas muna. Di hamama nami do ina nami di bagas sabornginon marpungu mahita tutu lama mestahon ari perningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus na paduahon ima pasca paduahon. Alani di persaurata asata masuk mahita tu persauran nabadia tapasada ma pikirata jala tapelehom madirita martangyang mahita di bagasar rawat tabi. Amin. Selamat Paskah madihamu. Ari paduahom masadarion ari lasni roha di huriatta di ari pesta haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian hamatiani nunga di roro hita sian gonggoman hahulumuni jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana atong sian nasaroha dot haporseaon tapasanga matuhani tadok mamoliate tu ibana songot topik ni pestata pesta padua sadarion madok mauliate siala haluan nasiat Tuhani madok maulate mahit hamutu Jehovah ay pardanggab basa do ibana ay rodi saliling nilileng na do asin rohana maredde mahit siya bukwede nomor siap lusada ayat sada 1 ayat 2. Hite-hite gorni debata ama do gorni anak na Tuhan Yesus Kristus do gorni to di parbadia na tumapalangi do tanoon. Amin. Haleluya. Di Tuhan debata tay do hatuaw dohot hasangapon dohot hamuliaw dohot hagugon napahehehon Tuhan Yesus ido napahehehon dot hita sogot ala ni Tuhan Yesus. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata suruh matod di perbadia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam gadda haporsion nami marhite-hite pakirimun namangolu asa toktong hingot tami na hehe dohami musesian namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nong hehe sian namate. Amin.
Patik dihita di pesta paduahon ari hahehor sadarion imasian sada Korintus biddu sada ayat 10 songonom madidok disi. Ay hawtodo hatat nataringot tu silangi di rohani akka nalahomago. Alai hagogon ni debatadoi dihita nadapotan haluaon. Imasahakna atong ramangidogogo mahita siat tuhatta laho mangulaho patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugoi mahami, mangulahon laho barat tu patikni. Amin. Tato pote madosa tanah godangi tu ado pani debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi banua gijang pargogo naso hatu dosan pardengka basa doho jala rodi salelen nilelen nado asin roham. Saima parungati maroham di hajahaton nami jala say unang be ingot akka dosa nami ay jok do hame mardosa marado pokko. Jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasan nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasan nami, unang alang asni roham, saya rupi mahami, ho ale Tuhan di bata haton nami, palua hami jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasasani dosa. Ay dang adong ibarni ay saluhut do pardosa jala huranga maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite-hite sian asin rohana. Hinorhon ni panubuson na marhite-hite Kristus Jesusi. Napi na jongjong ni debata bahen habang sa para sian marhite-hite hapor siyaw di mudarna. Hasangapon madi debata na digijang. So
debatana gabe turpu di minggu tasaderion tersurat di sada Korin bidu 15 ayat sada 1 ayat 10 sada tajahama marsikas soring alai naing maboto kutuhamu hulahi hami alai nang mapaboto honok kutuhamu akkadongan barita nauli nahu barita hotuhamu na jinalo muna nang gabe hajong jongan muna Aisyah mula nahu pasatu hamuna hujalo oddo nang mate do Kristus alani dosata hobbarat tuna tersurati jadi di patari dahod do dirina tu si kepas dungi tuna 12 dungi di patari dahod dirina tu si Jakobus dungi tu akka aposteli sudena ai au do nau met sian akka apostel na sotamado au nian guaron apostel ala nang hulele huriani debata atong manang ahu pe manang nasida songnido perjamitaon nami jala songnido gabe persea hamu ima sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jala no pyopsa amin. Tidakko maha porsiat taison nahina tidakko ni donga sa porsiat di sadok pertibion rak mahita madok au porsiat di debata Jehovah ido ama pargo guna suhatu dosan na tuma palangi dotano au porsiat di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai iman atinubuhon si Maria naga begabia siat tod di perbadia adorang suhabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhumani silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuba na toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu huddul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simai bana pai mamulak sogot tu tanoon mahum mihalak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mula mangul dosogo daging ni halak nang mate dohot di hanguluan na surasuda amin.
Dame di debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti roha ng pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah Madihita. Huriani Tuhata di pesta sadarion pesta Paskah na paduahon tersurat ma hatani debata dihita di Pesalmen 136 ayat sada rodi ayat na pasapuluhon. Tajaha maturpukta marsikap soring alai di ayat terakhiri maneng di pudini ayati hamuma majaha contohna madok mulyate mahamu tujahuba ay perdengkan basa doi bana baru hamuma lanjut naik airo disaliling nililing na do asin rohana. Jadi sudi ayatian non diakhiri dohot hatai. Jadi hujahama sokonomma. Madok mauliate mahamu tujahuba ay perdengkan basa do ibana. Airo disaliling na do asin rohana. Madok mauliate mahamu tu debata na mengatasi akka debatani sileban. Airo disaliling na do asin rohana. Mandok mauliate mahamu tu debatani ni akka tuan. Airo disaliling na do asin rohana. Ibana sadiri jumadihon halongangan akka nabolon. Airo disaliling na do asin rohana. Ibana sadiri jumadihon akka langit merhite-hite habis taran. Airo disaliling na do asin rohana. Ibana sadiri paherbang tanoon di atas ni akka aek. Airo disaliling na do asin rohana. Ibana sadiri jumadihon panondang akka nabulon. Airo disaliling na do asin rohana. Mata niari bahen pangguruan ni Arian. Airo disaliling na do asin rohana. Bulani dohot akabitang bahen perguruan ni Borgin. Airo disaliling na do asin rohana. Ibana sadiri mamunu akka buha baju ni Mesir. Airo disaliling na do asin rohana. Olat nido sah ni turpukta. Kadongan na ni haulongan ni Tuhata di pesta bolon sadarion ima pesta Paskah paduahon. Molo ta evaluasi do dohok jamita natwari terida mai di Borginon. Natuari kan rame do hita. 2 hari hita marbinggu gok-gok do gerejaun. Jala jamita narimingui maneng natuari pe mangigil. Asa diperbuihon ma. Ima haluau ni merhite-hite naro pasanga goar ni debata rata dokon dohonota ayari holang noai ngamang hari Senin banyak pekerjaan, ada yang sudah di luar kota, ada sudah di mana-mana bekerja, adong aka ulaun asing. Imara alusta ala yakid doau dang pola
adong satu ngai sianna tuari namar pungui. Jalan marhitihima naing di pasahat tuhita di bagasa tikion asanggiat manian mangulu hatani debata natabigi. Suaranya ada. Naung dunasiga marhiti-hiti hatan itu haton gabi sotabu na marjami taon hubrasa abe hening do aturan na aminoto suaranya ate marhiti-hiti hatan itu hata dijauhi ta madok mauliate di bagasan turpuktai didok di ujung ni ganup ayat airo di seliling-liling na doa sinirohana. Dia tidak pernah berhenti memberikan yang terbaik kepada manusia. Allah tidak pernah menunda-nunda yang baik ke dalam kehidupan manusia. Walaupun terkadang yang baik itu kita pahami menjadi masalah bagi hidup kita. Terkadang apa yang terjadi di dalam kehidupan kita itu adalah rancangan dan jalan Allah untuk memperbaiki hidup kita menjadi orang yang sesuai dengan kehendaknya. Jadi si patado di paluas de batatu hita namasa di ngolutta asa tu dengan nahita. Jadi alanido di dokon di surat ni si Paulus tuaka huria nani hobasanna mengucap syukurlah dalam segala hal. Madok mauliate mahamu tu saluhut. Jadi ketika bahagia ucapkan terima kasih. Ketika ada hal-hal yang tidak baik tetap juga kita mengucapkan terima kasih. Madok mauliate tu Jehovah. Apalagi ma tu Jehovah sendiri asini rohana do roh di seliling di lilingnya tidak pernah berubah dan tidak pernah berhenti melebihi kasih seorang ayah, kasih seorang ibu kepada anaknya. Demikianlah kasih Allah kepada kita. Dijadi honibana mataniari, dijadi honibana akajadian na asing, dijadi honibana aka nabolon ima langit, marhiti-hiti habestaran di bahar bangibana tano di atas ni haek. Jana dibunuh ibana halak Mesir ima buha bajuna saluhu nai ala dengan nibasana tu jolba tu hita. Jadi ketika orang Mesir menerima hukuman itu, ada juga mereka yang berubah, mempercayai Allah, dan itulah yang terbaik bagi Allah. Imana duminggan di debata. Jadi marhiti-hiti terpuk tahun yang diberikan Tuhan kepada kita adalah yang terbaik di hadapan Allah. Bagaimana kita merespon? Imana ki madok mauliate ma hamu hita tu Jehovah. Ganu tikido hita madok mauliate tu dongan. Tapi jam maneng na dihana mauliate dah.
Maneng ro padita martangiang ditiki marsahit ibana. Mau lihat tidak amang padita? Rositua misalnya mengalusi akka suku-suku di bagas rohana, mau lihat tidak inang situa amang situa nami. Mulu adong digijang ni hata mau lihat hupasaha do ina. Mulu izolma adong du gijang ni hata mau lihat hamoleteon. Mulu nga idok mau lihat isolot tama musi hamoleteon na ima perbuini madok mau liate di hazol mau mai ya do hamu mangaleon hamoleteon tu badita ya do tahe takya jarang ya do hamu mangaleon hamoleteon tu situa nami maneng guru sekolah minggu di Jambi di tiki melayani au marulup-ulup tordina molo tiki Natal na burju-burjuan ruas nai mangalehon akka perbue ni hamulation ni rohana tu guru sekolah minggu ala dihirim anak naboy martangiang ala guru sekolah minggu do ala dibikiri boy anakna madok sada ayat Alkitab karena guru sekolah minggu mau turut kepada orang tuanya di rumah nanti kasih tahu ya sama guru sekolah minggumu biar dimarahi kau ala nih guru sekolah minggu toh jadi ganup Natal adong main nama ngeliat tas hamuna tu guru sekolah mingguan lihat tas na bermerek arong na mga liang kebaya ayakah hari nang naibuan munay ditiki Natal sekolah minggu may mamang ilian ruas tayo naking bah hiruti ningo madok mau lihat ala dengan diajari akka yanakon na makana usuku naking nyaro hamu madok mau lihat itu situa mana yang diburai hamu do situa gabe rehe situai kurang do songoni situa asal situa doi. Habe nga ditangyak ko di mana? Hamuna. Habe nga diradoti mana tiki marsakit. Nga dibuan ibana beribadah rapak dohot meredup putuhani. Ala idokon tak kasih situa ni. Banyak yang begitu. Dang dihamoletehon sumergaji kasih tuai. Dirina do dilehon waktuna. Gurang do penasongoni dang madok moliate tuakka nama kubasi ibana dang nama ngigil hamolate ona udah kanang kamang daong alai nama kata itaringo tu madok moliate do di bagasat tikio tu debata dang pola songoni jadi idot tapukna jadi neki mulut tahatai pe taringo tu nama madok moliate tu dongan perbueni madok mauliate boy do adong jadi adong do pedigijang ni madok mauliate alai dang apalai di igil de bata di bagasan tikion alai di jadi hod di hitam matanyari gawe talehon akasinamo tatu de bata maning peliat tabalg-balga tu de bata dangi di igil de bata maning gawe talean artata tutuhani Oma pakai Tuhan gawe tataruhot tu gereja sudi aka nadong dihita dangi ala dilihot debata dihita ima bitang dohot bulan manodangi portibion asa tiur tabering ditiki torang ni bulatula dampona na igil debata sian hita ima aka perak dapola na igil le batatu hita hamolateon leon du gereja dangi molo di palua debata bangsa Israel sian hamatian ditiki di Mesir alai anak ni permesiri mati buha bajunai mati hape halahi dang mati
Dan pola diigil de batas yang hala Israel ima arta. Mana yang akka pilihan situ tungon. Mana yang akka na asing nai. Dan pola diigil de batano ni. Dan pola songon sinaking. Mulai hobasi rupani. Sonna mitipiti ibana. Ang doneng lianon ni ruasona non hamalaition na. Dangi. Dak songon di debata. Maneng hamuna, maneng gelengta, songon na idok ni perlawahi kan, roh tulangmu, ayo tong, muda no tulang muda, burjuhoda, jalang tulang mida, enak, baru tulang nai, lau mula, ibu marga 5.000, unang pola itu, enak. Unang calo. Patang. Ina. Ronat tulang nai buat harga 100.000 nang jala kon. Do mau lihat tidak tulang mi. Ina. Dangi na diigil le bata. Sakita. Madok mau lihat itu jahuba. Do. Roha na ulo porsea. Roha na ulo mangulahon lomo ni rohana. Dapola diigil lebatana kisyan hita par tahun. Paula hota tutu hadi daw. Diigil lebatana kisyan hita. Roha na ulo mabigi hatana. Roha na ulo mangulahon hatana. Ima perbuedi natadok mauliate tu debata. Jadi mau tadokon mau lihat Tuhan engkau telah menebus dosaku di hari Paskah, engkau tergantung di salib. Yang diinginkan dari kita bukan harta kita, bukan apa ukuran dunia, tetapi yang diinginkan mari kamu berubah, mari kamu berjalan sesuai dengan apa yang dikehendaki Tuhan dengan penebusan itu. Dan songon John Masinaking, tetapi dia menginginkan kita tadokon mau lihat itu debata, mengucap syukur kepada Tuhan atas segalanya yang dia berikan. Yang diinginkan dari kita adalah hargai dan hidupilah yang diberikan Tuhan itu. Molo di Paskah ahamai leon imahaluaon kobar tu topik ta di bestata sadarion didokon mandok mauliate siala haluaon. Jadi bagaimana mandok mauliate alani haluaon, hargai itu penebusan Tuhan, hargai itu apa yang diberikan Tuhan untuk kita, hargai itu apa kesucian, kemuliaan yang diberikan Tuhan kepada kita. Ido nama dok mauliate. Jadi dia cukup hanya mengatakan terima kasih ya Tuhan buat kelepasan dosa kami, tetapi dia tidak menghidupi kelepasan itu. Omong kosong. Tidak hanya mengucapkan kata-kata, tetapi harus menghidupi apa yang dihamulatehon. Mau lihat Tuhan diarta, radoti ma artami gabe pasu-pasu. Mau lihat Tuhan di hahi pason na pinasahamu tuau, radoti hahi pason mi gabe hasangapon tu debata. Mau lihat Tuhan di lihoko tuau, ima akahasusan pergogoyau, asa tahat, asa sahat au, mampu au, mengadupi saluhut nau. Mau lihat alahu boto do dilehoko manang di pasahato manang di paluasopion nama sautau asalam tugu doau merdalan di haluau ni. Mau lihat ma Tuhan adong manangking mertelepon di si tetanggai alai gabison nasingan non isukum kabarna, bagaimana kabarmu bang? Gabe hata nasidai dokon alai dak pola dokko sonari kan do imana moloi transit lai do imana mau lihat ma di Tuhani marsahit doang waeng inna
memang bahasanya halai do kon aham inna kan. Alai mar sahi do nuangin. Tibunai pakatayon di bayon ya rohaku. Dia mengucap syukur kepada Tuhan padahal dia dalam situasi yang kurang sehat. Arong dokan na mengalusi songoni, ai madah nagalian na kulala marsahi tahu langsung na mabigipi banang baru nang sahi na ina. Merhiti-hiti mah nang didokon tu hita mauliate di haluau ni mari ucapkan syukur atas kelepasan dosa hidupi haluau ni hanguluhon. Nah, itu yang diinginkan, bukan hal-hal yang lain. Dang tartuhori haluau ni dang boy alani burjutai dang boy alani hamoletiotai tu gereja, dang boy alani rajitai pasahato pelia bulanan, dang boy alani aka na tapasati manang na ukuran duniawi daw. Alain yang dipadingkan mamolo tapasapi nawa melati odo haluau ni dang asa malua biau. Ini terkadang sering terjadi. Ngahudokon merhiti-hiti jamita di jerujon, kita sudah satu level lebih jauh dari orang-orang agama yang lain. Molo jolma naso halak Kristen dope ipatu panadingkan asa malua do ibana. Tetapi orang Kristen patu pahon nadingkan karena dia telah hidup di dalam keselamatan. Karena dia telah menghidupi keselamatan. Jadi satu level kita di atas. Jadi dang tatu hori. Saya mau lidok nasida harus begini, harus begini, harus begini biar ke surga. Dang tatu hori. Tetapi orang Kristen dia telah ditebus, hargai dan hidupilah haluau na pinatupan di debata. Ima bentuk ni ucapan syukur kepada Tuhan. Ima bentuk ni hata madok mauliate itu debata. Ala dihanguluhon haluau ni. Posdoro haku dihamuna akan rono aing di bagajorhon. Dohot na mangihuton secara live streaming. Taigil hata ni debata di bagasatikyon. Marperbuai di ngoluta. Bukan hanya mengatakan mauliate, mengucap syukur, tetapi harus menghidupi apa yang telah diberikan Tuhan. Ima haluau ni. Tumangkod dodak pola tadok mauliate, marhiti-hiti si makudap taon, alay tahanguluhon haluau ni. Itu adalah ucapan syukur. Itu adalah hamoleteon. Maradupon haluaon na pinasaha ni debata. Amin martangi yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami. Dison hami Tuhan merpungu di bagas coromon. Oleho kami tikinami na pinasaha mu Tuhami. Oleho kami nang roha pikiran nami. Merpungu di bagas corom dohot di bagas namibi merhiti-hiti live streaming. Ima le Tuhan madok mauliate di haluaon na pinasahamu. Jalan merhiti hatam di paingot hami dang holan madok mauliate alai ikon huhangulu kami do na pinasahami Tuhami. Ima haluau ni. Molonung nga mangulu di hami haluau na pinasahami. Daw na mahami siyang gonggoman ni sibulis. Daw na mahami siyan hahulumon. Parangehonon nami na mahaluau ni.
Pakion nami namay alit Tuhan paluahon rohani halak na marsak. Pakion nami mahaluani alit Tuhan memaafkan jolma na marsala Tuhami. Pakion nami mahaluani Tuhan laho patupahon na dinggan tu liat portibion. Pakion nami mahaluani alit Tuhan mabaritaon barita nauli tu liat portibion. Tuhan Jehovah Allah hatami mandokon dang horat dihata hamulationi madok mauliante alai ko parangi honon nami do parangi na pinasaha mo Tuhami ima roha nabadia roha na sa doktong di bagasan hatiuron dang mangigil hami Tuhan tiaka na asing alai lehom madihami todim todo perbadia asa di perbadiai hami di lakaning ulunami mulu badia hami dengan parangin nabi uli nang pangalakkanami nang hatanami pelabok di hasianganon gudang do namarlas roha maradopun hami maradopun haluaw na pinasahami molo hulahon hami Tuhan tiur-tiur do pardalanan nami di hasianganon ay gumudang dope na makalomohon ima na dinggan di hasianganon siyan akajut ni roha molo parangyo kami marulopolop dotod dini zolma na di hasianganon dope maradopon parangin nami gabe murah-murama hami Tuhan mangalakka silakan ning ulu nami molo adong arsa di hami gudang jolma na manang yakon gudang jolma na manugu ala burju hami makanguluhon haluaw na pinasahamu molo marsak hami Tuhan gudang jolma na olo mangurupi marhiti-hiti materi na adong dinasida ala burju hami maparangihon hatami anang hatami pe manuru hami say burju mahami rasi rasa mate dungile honom mutu hami tupal hanguluani ido hubegi hami ditiki malua hami alania le Tuhan haburju horon nami maparangihon haluaon na pinasaha mutu hami asa marolopolop hasianganon marolopolop akka jadi-jadiamu marlas roha nang nasoporseya maradoporho ala ni parangin nabi jala mangigil musina sida akka ise do na parangihoni ulu manasida gabe porsia tuho alahu parangiho kami haluaon na pinasahamu asimaruham Tuhan tang tarparangeo kami sian diri nami tunghoma na manugu-nugu hami Tuhan Jehovah debata aman hami di perdalangan nami di hasianganon ala di lehokodo pi hami marhosa hanguluan rikodo di hami mangan doho minum rikodo di hami ima akka pasu-pasu si bakyon nami di hasianganon alania li Tuhan manang na ahape diula akar ruas ni huriam na ni halomohon ni roham pasu-pasu mai Tuhan lehom mamarhiti-hiti manete aka pasu-pasum ala dihaburjuhon na sida nang manghulahoni kebeboy male Tuhan margulmit ngolunamion di tonga-tonga ni hasianganon gabe boy ma akan atoras nang pasikolaon akayanakon na gabe marulupolo ma todina pasangapon guarmo na badiay alam ni Tuhan lehom ma akka las ni roha ni hami terlumo bimale Tuhan dia kena marsa noayang ala ni parsahiton tuho pasatami upatom ma parsahiton isian pamatang na taparhom ma ima akka hacit ni pamatang nai pasu-pasu ubat na pinangan nai asa ang giat tubuh hamadumon nang hami pe
akan marpungun waing beribadah di tonga-tonga ni hasadaon nami di pesta Paskah padua honon. Tuau pasatami daging doti di nami Tuhan, asa homa na mengiri-ngiri kami di ngolu namion. Molo hulakaho kami lakanami, sepatata suladit tami tuhahulomon. Sepata boy ale Tuhan uparangeo kami dosa sohusa dari kami. Tuhan para siroha doho songon hatam perdingkan basa doho saliling nililingna. Sesama Tuhan dosa nami. Asa toktong badia kami di haluauni. Simaroham Tuhan tangihon mahami. Marhite Yesus Kristus situbus kami. Amin. Mari dehita. Tatangya koma peliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni salut silihon-lihon na dinggan. Do nasa ulibasa na moliutus. Upasat tami masanan lohom mitu hami pilihan nami tuho. Sejalom may gabi uwa na husus jejolom. Paso-paso may jalaramot sa parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw may tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay maroha nami marihiti-hiti tordim. Asalam tada hami godang ni silihon-lihon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia magbarang say Roma harajom si South Malomaniroham di Banotongon son na di Banua Gijang lehom matuhami sirarohang oluan siapari sesa madusa namin sompanesa nami didusa didongan na mardusa tuhami unang hami tugiyot tu pangujunan palua mahami sian pangako. Oh
di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama hong di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asirohana midahong di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar homadamena tu todi munabe. Selama Paskah Madi Hitam